Horas madihita, sa Tuhani mga leo damena dihita sa luhut. Tuhani madongani hamu, nang hamupe didongani Tuhani. Berita nauli ni Yesus Kristus manghutun na badia Lukas. Hamuliao mariho ade Tuhan. Margogohot to di ro Yesus muse tu Galilea, jadi sarma beritana tu sude luat tu maliangi. Mengajari do ibana dia kapar guruan nasida, jala saluhu do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu huta hagudanganna. Manghuto na samalanna lao do ibana tu parguruani juppa hari Sabat. Jadi jongjong ma ibana nang majaha. Gabi dilehom ma tu ibana pustahani panurirang si Jesaya. Diuka mai jadi dapat mata nama natar surat songonon. Songgop do tuau to dini Tuhani ay dimiahi doau mabuan berita nauli tu akan apogus. Disuruh doau mamaritahon tu akan atarburung asa madua, tu akan mapitung asa marnida, paduahon akan aginosa-gosa, mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahay, dipaulak ma tu parhubas, lau sudul ma. Gabi nol ma dopa ibana mata ni sude na di parguruani. Jala dihatahom matu nasida. Sadariot do jupang nata surat odeng di na binege munai. Sa sudedo manoho ibana jala lawang bedo umbige hatana natabo na hinatahon na. Songonima barita nauli ni Tuhan. Puji-puji ang madiho ali Kristus. Damang dainang nahinahulungan. Takas tabo todo akapartay gudang mabay nakapadohan manang janji-janji politik. Jala ima gabi songon pisi-misi di akapartay natadok na king. Padoha do jaji-jaji tutu mabua pakirimon do sita-sita natung masayuli. Alay sukusukun na tubu di roha. Apala tutu sudi akajaji holan haringganon do tasonangan ni masyarakat. Suku-suku di roha mo si apala marsitu tudu nasida maperjuakon padoha do akajaji-jaji nai. Padohan do takapisi misi sa sitong na ima sa ulaon na naing si parjuakonon jala gabi sita-sita ganuk jolma nang soni aka institusi na adong di Portibion. Damang dainang nahinahulungan barita nauli sa darion patolhasot tuhita songon pisi misi dohot pakubasyon ni Jesus dito nga ni Portibion. Jesus mabaritahon taringot na undiguhi jamita ni si Jesaya di baga sa diri na sa diri. Debatanong nga pasikop po janjina na laho mangalian haluaw turuas na marhite Mesias. Debata manuru anak na laho manubus hita siyan akka dusa-dusata. Selain mengajar di Galilea, Jesus tung masay ringgas do humaliang di parguruan na lahu mangajar doot majahaon buku na badia. Jesus patuduhot jati dirina marhite hata ni Tuhan na marhamuliaon, na marhabisukon, na diapuna ibana dohot waso nang soni akka mujizat. Majaha ayat-ayat siyan panurirang Jesaya, Jesus mangodoson komitmen manang gomos ni rohana ima mangodolhon pakubasyon na. Adong dua na umangat di bagasan paduhan nai manang nagabi pisi doot misina. Na parjolo komitmen pakubasyon di bagasan haporsyaon modo di batasa diri na mamilit jala na mamiyaki ibana. Na makalomoho Jesus gabi parhubasna. Napaduahon marhite haporsyaw ni Jesus makubasi debata amana mangulahon lomo ni roha ni debata
ima pararaton barita na uli tuak na pugos. Mamaritahon tuak na tarhuru nga sa malua, tuak na mapito nga sa marnida, paluahon akka na ginosa-gosa, jala mamaritahon, taon para sinirohaon ni Tuhani nung ngaro. Poda ni Isaya manaringoti Mesias naong dijajihon ni debata. Dung majaha kita Isaya Jesus mengajar jala madok. Sadariod do jupang natar surat odeng dina binigi munay. Podaon digohi Jesus di bagasa dirina. Marhite Mesias debata padua kita manusia. Jesus rotu tonga-tonga ni portibion mabuah baritalas ni roha molo debata totong mangalehon pengampunan diakka saladot diakka dosata. Nung natunggodang situtu diulau Jesus nalau patuduhon songo dia ibana disuruh debata nalaho paluau kita. Holong na tuakka na marsahit, tuakka na pugus, tuakka na mardusa, tutu di patudu Jesus songo dia asini rohani debata do tolong na tuhita. Tunggurang dua kamujizat di ulau Jesus naing patuduhon basa-basa ni Tuhani tuhita ganuk jolma. Alani damang denang marhiti akapajahaw sa dario Jesus mangarahok kita. Asa totong giot makubasi debata siyan nasa rohata, siyan nasa pikiran ng songoni, siyan nasa gugutta. Nalaho mangulahon akka ulahon na konkret. Tunggurang do jolma na pugos, na mapitung, na tartahan, dot akka na tartindas atik pesian jasmani, songoni siyan akka partodion. Sosial, ekonomi, nang songoni siyan akka politik, na ikototong si parwahonon jala tahubasi. Jesus pe mangarao kita, nang dipili jala dimihahi debata marhite padidion gami parhubas na. Jesus totong setia tu komitmen na, sahat tu naik komate dihaw pinarsila. Ganup hita nung majalo padidion, jala nang madok moluhita naik kon berjuang songon Kristus. Suku-suku di hita, nung ngabe totong setia hita, konsekuen jala konsisten, tu komitmen na madasor marhite hapor siyaota, manang mangihu dohita tu pangudus niya lugu, jala tarbuan arus godaan ni hapor tibionon. Naing manyak kita totong, maperbarui aka komitmen na laho makubasi debata marhite pakubasion tuak kadongat tajolma. Alana didok di pajahaw parjulu, pargabus do namadok makahulungi debata, morodang dihahulungi dongan najolma. Holongi tapatudu marhite na makubasi dongat tajolma. Isongoni matarida hita na makahulungi Tuhan debata. Horas jala Tuhan mamasu-masu hita sa luhukna.